koknaya borokni langmao hamsamung keri simia mas ma komornai koknanai borokni langmao khe hamsamung phainai simia ayo kolokbo nai Pandano nai tongnai jotono no belai ke hambai o pandano nai kaitoni kok thairok khnamani bagoi jung haino hai langma rwnai kaitoni kok thai srwngna bagoi o pandani bisingtui buthu onglaiyukha nung kaitoni kok thai khnaoi hamari yachagui tongna hnai mawan sugo phaidi tini bo kaitoni kok thai jungno tamo sananai abono sung khnalainai Osini apa Mini menggetha Shuri zathung Mini apaithan Jokno hani Osini apa Mini menggetha Shuri zathung Beni
बेलायखे ताम जदि पिया हम यानी कातेरो दी चंगनो बेलायखे ताम जदि पिया हम यानी कातेरो दी यानी कातेरो दी जुगनो हानी ओसिनी आफा नीनी मंकथा शुरी जथन नीनी आफाइथन तामनी हनखे ओहा फानक्रा बेसंशासा Pandani pelawa olang mani khorang pandanai tunai jotto khapani takhuk te bukhuk sana ang hamjakma te chibairoi tinini pandawa haina hai lam sok japio belaki hambai o pandana naimani bagai te kaitani kok thairokno khana regi srang regi tamani bagai belaki hambai jeng tini bo kaitani kok thai khna lainai tini khesnang khna lainai elembakni no halokno tuyoi tini jeng khna lainai kaitani kok thai borokno slayoi ruwo tongmung slai ruwo poito slai ruwo wan sukmung slai ruwo asai katal ruwo hanai jeng tini khna lainai slai jak mung abono tui jeng puilas ka khna lai grasiona elembak kaitorni no kok thai abono saiman na bagai mungnei nono ang phonokana mungsake poito khlainai rokni slai jakmung tongmung kok samung rok kaitoni kok thai tamo chala tamo brui bebakno slaiui rbaikha abo jeng nuklai mankha jeng khnalaikha kaitoni kok thai bai bebak borokno slaijagui thango toma chala toma brui bebakno kaitor slaiui ruwo slaiui mano borok khoroksa chini o elembak srwnglaima pandan nayo khana obo kaitoni kok thairok jeng phwrwngmani no tui bini langmao saksorai nukhungo jengjal rok tongjana hnai mawan sugo bokha hilikja khaikhe bono matongo jeng khaksangma manjagya bo chini o panda khnaui aborok waisa jolijakha tamoni bagi jolijakha hamale rom songni thanio koktun pol sihormani abono bo khnakha jeng jotto borokno sumsok hnai bo khnakha hakhe bo tamongkha bo belai khe jolijakha kaitoni kok thai ano sumsok hnai hnai haifano olokhe kristono hamjakna jeng thangkha bo kaitor a borokni langmao wanama singsa samung khlaikha bo kaitono mankha bo sakno sumsokno ang hnai saimankha hakhe bo kaitoni thanio sakno yapharui phaikha kaitor ang sumsokja ano nini thanio nahorui ani sumsok bebakno subui nangbai tongrojak hnai bo phaikha omo haike kaitoni kok thai borokno bwkhaslaio jeng tini kaitoni kok thai khnalai tongo oro omo nono ano jengno chini hamya tomarokno slaiwi kaham khlaironai khaksangma tongthokma manya tongmarokno khaksangma tongthokma manui rwnai chini bwkhao kasojak abo hairok tongkha hingkhe bo abono phugui ronai kaitoni kok thai jeng manya no mano ao kaitoni kok thai o elembakni bisingtui tamo sikla tamo chakra langmao kathang tongnani lama naitugui manbaikha kwangma borok kaitoni kok thai khnaui kathang tongnani musungbaikha tei thangnani lama manbaikha sukno hani lama manbaikha horjlangbo khak thangui tongmani phiraui saphaibaikha nok nukhung khajak hiksai rok
o kai toni kok thai elembak abono manui kaham khe basawi manbai kha nukhong rok nai thok khe khanani rungbai kha abo sabo khlairo kai toni kok thai gothoklai maniyarok gothoklai manlai kha kathalai maniyarok kathalai manlai kha o kai toni kok thai ni jarui khapani kiching kai toni kok thai omo hai khenu borokno slaibi roi mano gothogyano gothoroi ri mano kathalai yarokno kathalai rei mano nokhung masang yarokno masang rei mano nungui chai phegui tongnai rokno o kai toni kok thai borokno bahaino yokmung a phegmungni yokmung chawi nungui waijawi tongmani yakni yokmung rei mano kai toni kok thai kwangma borok o elemba kai toni kok thai khnawi borokni langmao slaijagui thangbai kha aw kai toni kok thai omo hai kheno borokno slaio aboni bagui जों tomung slaijakmung mannani musongkha hingkhe nukhung slaijaknani musongkha hingkhe sak chorai slaijaknani musongkha hingkhe bwsa bwtui rokno slaiwi kaham khlainani musongkha hingkhe kai toni kok thai tinini simi swrunglainani khuk tanglainani जों nangsinai tamni hinba kai toni kok thai simi se जोंनो slairi mano ang kothoma kaham pirphru kothoma kahamno bahaikhe soikhe nargui rui mannai abo mangno ani nahori phurungmung kai toni kok thai no bahaikhe gjaroi tongnai omo mangno ani nahormung elembakno ang kahamkhe narokna chai togo ang abo haino mangno buino sabo sakugo hai ma tongo aw kai toni kok thai simi se mano sumsok borokno kathar khlai snamui nanani khapani kiching जों jotto borokno sumsok जों jotto borokno hamya kai toni kok thai simi se जोंनो a hamyani yakni sumsokni yakni phiyogui kathar khlai mano tei a katharno simi se chini subrai jisu Kristo mothangui tisai tlangnai boni logeo molbrum brumni bagui kathang khe boni loge tongrowinai kai toni phola se o elembakno kobui hnui phunugo te keboya o elembakno जों saiman laikha kai toni kok thai no hnui tamni hinba o kok thai ni bisingtui borok slaijago hamyani kaham angui phaio kai torni phola kathar se kai torni kok thai no hnui जोंनो saiman ruo kebo phano जोंनो saiman ruya o elemba kai toni no kok thai hnui kai toni phola kathar se जोंनो saiman rui tongo o elembak no kai toni kok thai hnui khapani kiching nini yago elembak no mani abo kai toni no kok thai aboni bagino Paul kolosai mothani borok ni bagui suriwo botamo hnui suri जों boni suri mana khnalaibane kai torni phola norokno kahamkhe sirma bai sawi manrma bai kai tor tamo musung abo norok sawi man sukthung hnui जों kai torni thani sano hnui aro जों nuklayo aw angbo abo haino nayo kai toni phola kathar no जोंनो omo kai toni kok thai no hnui saiman ruthung tai keboya tai saiman rui bo tongo sabo saiman rui tong जोंनो kai toni phola kathar aboni bagui जों phola kathar no belai khe nango ha khurui kubui naitok nairok phunukya phano angle chukjago tamano ang chukjak o elemba kai toni no kok thai abono ha khurui kubui naitok nairok bo naitogui sawi phunugui tongo borok phunukya phano angkhe oito khlaima bisingtui no chukjago salsa khoroksa kai toni kok sanaisa ha khurui kubui naitok nairok
mong sa manui tiklai phunuk mano tui sawo kaito ni kok thai bai mili khana nei afro te khoroksa kaito ni kok sanai sa kok phirogo borok tiklai phunuk kha soino haifano angle asuk tong thokjagya hanai a borok khe sawo botang ni bangai ahi khe sa male phola kothar se elembak no kaito ni no kok thai hanai sawi phunugui rejak tai kebo saya phano chukjak kha hanma kok se abo ayang jeng nuglai tongo ha khurui naitok nairok kubui tamo naitok nairok elembago swijak tongmarok sajak tongmarok kubui de hanai naitok nairok naitogui tiklaiui sakhe kwbangma borok poito khlaio omo kaito ni no kok thai hanai haifano oro kaito ni kok thai phwrwngnai khoroksa sawo anole phola kothar no chubawi sawi tongkhaba bo se sawoba angle tei nangjakliya nei bo sawo afroke a siklasa kaito ni samung khlainai no songphio kha o elemba kaito ni no kok thai hanai nang bahai ke saiman nei songkha afroke sawi khnarjak kha kaito ni phola kothar ani bwkhao o kubui no sawi rwphaijak nei sawi kok phirok rwjakha au angbo poito khlaio kaito ni phola kothar kaito ni kok thai no nini langmani lama himthanibo tuidolnai kaito ni phola kothar kaito ni kok thai nono tuichapnai asuk simia kaito ni phola kothar saiman rwnai o elembak kaito ni kok thai abo kubui kaito ni no kok thai no hnoi khapani kiching jeng tabo yago manlai tongmani kaito ni kok thai elembak abo kubui kaito ni kok thai no tamni hima o kaito ni kok thai borok no slairei mano jeng borok rok tei khoroksa borok no slairei mania o kok thai abo khe borok no slairei mano khaksangma maya no khaksangma rui mano somsok no kothar khlairei mano gothok laya no gothok rui mano mwchangya no mwchang rui mano o elembak aboni bagui no kaito ni no kok thai kubun bijap kaito ni kok thai kubun bijap wngui tongmani hinkhe abo haikhe borok no slairei se manglak phunukjago bwkhao saphaijago sbai sajago hanma abono tui jeng khnalainai phunukjago hanma khe kaitor sawo kaitor borok bai kok salaio hanmani kokse bwkhao saphaijago jeng kwbangma borok rok bwkhao saphaijago a saphaijago hanma khe a phunukjak mani abo soi no hanmani kok klaio sbai sajago hanma khe kaito ni phola kothar borok no phunukma rok no bwkhao saphaima rok no sbaiui sawi phwrwngphaio hanmani kok se klaio tabo khe jeng phunukjago hanmano tui salainai abo tamo hanma kok phunukjago hanma khe kaitor sawo hanmani abono tui jeng Hebrew bijap remsani tangsani simi tangnio swijak nuglaio aro tamo hini sa agi kaitor chini chusong no diari rokni bisingtui kwbangma kok no podre podkhe kok salangkha phia tabukni o molpaina nogo bo bini sajlani bisingtui se jengno kok sasio kaitor a sajlani yaktui no bebak sangsar no snamo molpaifru bebak no bini yago rwna bagui kaitor bono no chongkha nei jeng swijak nuglaio nung borok khorok nui no thansa khe nukha hingkhe wansogui naimano borokni bisingo wansokmung kaisa muchungmung kaisa wansokmung kaisa muchungmung borok no hamjakmung ruo kwthamung ruo bwkha thansa
bokha baksa ruo. Aro nung borokni bisingo kok salaimung nuknai. Khorok satei khorok sawai gorengoi tongoi. Tongthokjakmung, khaksangmung manmung nuknai. Sobrai Jisu Kristo bai jeng. Omo haikeno thansa tongmani bisingtui. Sobrai bai chini bisingo hamjak laimung tongnai. Kok salaimung tongnai. Bini bekhani musungma sung saimannai. Bobo chini bekhani musungmung saimannai. Omonono oro sanani thangoi tongo. Borok khorok nui. Wan sokmung kaisa nahormung kaisa hingke aro jagao hamjakmung tongnai. Jengbo sobraini nahorma bai chini nahorma boni wan sokmung bai chini wan sokmung thansa hingke aro hamjakmung chengnai. Khapani kiching jeng borok no nuklayo kiching bai kiching kok salayo. Tamni bagni borok kok salai hingke borokni wan sokmung thansa nahorma kaisa. Aboni bagui no borok thansa ke tonglai mano kok salai mano. Jengbo soi abo haino sobrai Jisu Kristo bai jeng borok rok jeng poitok khlainai rok wan sokmung nahormung kaisa hingke thansa ke tonglai manai kok salai mannai. Haksal mao samang tangui tonginai khorok sa bwsai bini bihikno kok tun seibai kok sahorwo. Tamo hnei sahor nukhungo bahai tong bahai ke chalai tong bahai ke nunglai tong ayang bihik bo sahoro bwsai no. Ang omo haike tongo ang kaham no tongo ang hamya tabuk hai hnei. Jengbo sobrai Jisu Kristo bai omo haike no suri mani bisingtui sobrai no salai tongo. Ang haike tabok tongo ang tabok hamya ang tabok kaham hnei. Chini sobrai bo jengno boni elem bakni bisingtui sawi tongo. Ang nang bai tongo tawanari hnei. Haksal pawo rengnani bagui serengnani bagui serengei tonginai chela eba bori bwsa buma bufano koktun seiwi sahoro bahai tonglai bahai chalai ano nailai phari hnei. Jengbo soi abo haikeno chini sobrai bai sobrai no jeng sahor laio surimani bisingtui sobrai Jisu bo jengno sahoro boni kokthaini bisingtui. Khapani kiching muitomano mokol nugya tai khunju khnaya bwrima khorok sani kokno bo bai kok salainani lama gurui tongmani. Bini mung angkha Helen Keller. Bo nugya phano khnaya phano yakbai tangui no bebak saimannai jatkhe manui khungsa manui abo haike snamui rojagui bo bahai tamo bini bekhani kok sawi mankha. Aproni simikhe bo bui sana naima rokno bujiwi mankha. Chini elembak omono abo hai manui. Chini elembak kaitoni kokthai abono jeng jefroni simi jeng khuk tangkha hingkeno chini bwskani kok rok jeng sawi mankha. Jeng ulo boro soginai abono jeng sawi mankha. Bono poitok khlaiya khe biyang soginai abono jeng sawi mankha. Kaitor bini snamjak bororok bai kok salaio. Sobrai bai jengbo haino omo haikeno salbrum kok salaio chini sobrai bai. Jeng bono suriwo bokhe jengno elembak ni tui kok sawo. Jeng nugnai Hebrew bijap no seinai borok haikni samani kok. Kaitor smai kwchamo diari rokni bisingtui kok sakha. Tabuk bo Kristoni bisingtui kok sawo jengno nei bo samani kok no. Smai kwchamo diari rokno tui sajakmani tei smai katalo Kristono tuiwi sajakmani kok rok kaitorni koktomago tongo. Elembago tongo abo kubui. Bible kaidok sidok bijap tongo. Aro bebago kaitorni o kokthairo swijak tongo. Kaitor jengbai bini bekhani kok salaio o elembak kaidok sidok bijap swijakni bisingtui. Borok khoroksa samakok muitomano. O bijabo kaitorni bekhani kok borokni tongmung
motangjak mani lama sumsok khlainai rokni majra tei poitok khlainai rokni bagui tongthokma kok oro tongo hwnwi bo samani kokno muitomano bini phwrwngmung rok kwthar bini kerong rok kwthar bini koktwma rok kwbui tei bini songmung rok slaijakya hwnwi bo samani kokno muitomano elem mannani bagui o elem bagno khuk tanglaibano chang mothangjakmung mannani bagui poitok khlaibui o kwthar elem bagno khuk tanglaibano aboni bisingo chungno lama phunukna bagui pohor phalao torunani bagui pholani chamung tai chungno khaksangma rwna bagui khaksangma rwnai kokthai rok oro chung khuk tangkhe khwnalaikhe manlaibano o kaitoni kokthai wngkha hayung berainai rokni bagui map yak sungui himnai borok rokni bagui khe raidang hai birkhung chaloknai rokni bagui khe compass hai sengkrak rokni yakni seng hai o elembak chung poito khlainai rokni yago je elembak tongo aborok hai o kokthaio chukno ha phiyogui rwjakha tei horjlangni dogar kholobui rwjakha Kristo wngkha o elembago jottoni kotorkuk chungno naithok khlainani no o elembakni samung tei o elembak paibo kaitorni chung sasabai kaitoni kokthairokno chung muitokhe bwkhao tongna nanglaisinai tamni hinba omose chungno chukhatlangnai o kokthaise chungno twidulnai chini yaprino kaham twi himrwnai kaitoni kokthaino twrwk khe swrwngthai chung kwbangma joranawi swrwngthai tei suriwi kaitoni kokthairokno swrwngthai chini jerani salo o elembak phiyogui rojaknai aboni bagui o kokthai rwjago chungno o kokthai mol brum muito khlaijagui tongnai phaidi o kokthairokni bagui chung tabuk kaitona hambai rwlainai tei suriwi pandano mothakma bwkha thanglaisiono surinai kuchugo tonai apha kaitor nono belai khe hambai nini o kokthaini bagui nini kokthai chungno khakchangma tongthokma rwo nini kokthai chungno kaham bobo phunugo nini kokthai chungno bomo hamya abono phunugui rwo nini kokthai chungno chukno hani lama phunugui rwo nini kokthai chini thani compass hai nini kokthai chini thani sengkubuk hai nini kokthai chini thani raidang hai apha kaitor opana naitonai joto nini bwsarokno nini kokthai mannani jubadi nung borokno kaham kwrwng tongrojadi surima jisuni mung bai sana amen khapangni kiching chini o mariwoi elembak swrwngma pandano naiye kaitoni kokthai rok swrwngma bagui nono belai khe hambaima rwo kaitoni kokthai khwnawoi nung pholao torui logui mankhana hnai mawansugo langmao slaijak mungrok phaikena hnai mawansugo bwkhao muito tonna bagui kaitoni kokthai rok chung salbrom khnanani nango aboni bagui phaidi chung bwskangni pandao bo bini kokthai rok khnaphilaiunai kaito nono nini nogo joto nono hamaribe khobui tonglangsitong hambai phaidi thangnai panda elemba khalo kainini sungmarini saklaimung khnalaigrano thangnai pandani sungmarini saklaimung wngkha B Bible khapangni kiching phaidi tinini sungmario hablaiwano tinini sungmari khe kaitoni kokthai sungno tamo lama phunuk A chukha lama B hathi lama C kami lama D hamya lama khapangni kiching o sungmarini saklaimung khwnapungni damsnini bisingo no chungno A
B C D bomo ongnai sahor baijadi chini number WhatsApp iba SMS khlaiye 8414859961 sahor pru norok ni mung ni kumabo si rohor ke belai no hamnai nung o pandano chajak na hane kha khlayo jungno miss call khlaidi hake nung bo apply ngai manwana जों sak no बै mangkhojakna musung layo muitok thaijagani musung layo elembak sawo kaitani samung thaidi hake borok kodok maromui kathang tong sak nana muitok thai tongbaibana Ya farino no anila mano nang liale mung shano bo nang tong keno anile be bakong hana yango seo nangani kha tuma nangani kha sama usubra Nani alama ani mutanda wasubari angosiu wasubari angosiu
subraino boritona boseani mutanai ko am subraino kuluntona boseano sosogni pioga am subraino
Saboni ng Agartala. Sabona ng Bishramganj. Saboni ng Kanchanpur. O party mo din na tong plaza. Hasteni thangkrang tongkhor. Tiaba dang mani sora woro zaknai phirong mo. Kok shanai holong chiro khognai hasteni hapong khatan. Trayoi nai tong dinaro chini khora. ভারতের পোলিও যুদ্ধে জয়ের গল্প বড় বড় অক্ষরে লেখা হবে, তবে এই জয়কে বজায় রাখার জন্য আমাদের প্রচেষ্টা চালিয়ে যেতে হবে যতদিন না পোলিও বিশ্ব থেকে সম্পূর্ণভাবে নির্মূল হয়ে যায়। বিপদ এখনো রয়েছে জারি, সেই জন্য পোলিও ডোজ খাওয়া জরুরি প্রতিবার, 2টি ফোঁটা প্রতিবার। পোলিওকে হারাবো বারংবার। ভারতের পোলিও যুদ্ধে জয়ের গল্প বড় বড় অক্ষরে লেখা হবে, তবে এই জয়কে বজায় রাখার জন্য আমাদের প্রচেষ্টা চালিয়ে যেতে হবে যতদিন না পোলিও বিশ্ব থেকে সম্পূর্ণভাবে নির্মূল হয়ে যায়। বিপদ এখনো রয়েছে জারি, সেই জন্য পোলিও ডোজ খাওয়া জরুরি প্রতিবার, 2টি ফোঁটা প্রতিবার। পোলিওকে হারাবো বারংবার। ভারতের পোলিও যুদ্ধে জয়ের গল্প বড় বড় অক্ষরে লেখা হবে, তবে এই জয়কে বজায় রাখার জন্য আমাদের প্রচেষ্টা চালিয়ে যেতে হবে যতদিন না পোলিও বিশ্ব থেকে সম্পূর্ণভাবে নির্মূল হয়ে যায়। বিপদ এখনো রয়েছে জারি, সেই জন্য পোলিও ডোজ খাওয়া জরুরি প্রতিবার, 2টি ফোঁটা প্রতিবার। পোলিওকে হারাবো বারংবার। মশলা হাতে নয় চামচে তুলুন। লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে 1টি চামচ ফ্রি। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। Chini langmani joto jorano belai kheno nangkukmani. Chini mokol cheng no jorano tongthangna bagi chubam. Haifano cheng chini mokol no naikol na koroi thango. Muito narakdi 90% vision loss cheng jora jora o check up thlaijang ma baino mathagi man. Ashwini Netralaya norogni mokolni hamkraini bagi shalbubrum no tong. Borogni modern equipments the skilled shak hamnai nei rok jefruphano tongo norogni bagi. Ashwini Netralaya ni bakhakte অসামতায় নির্যাতন খাকা হামিয়া ফারু হামবাই Ashwini Netralaya, better eyes for a better tomorrow. চকোবিন স্বাদে ভরা রঙে রঙিন। Welcome to the Department of Microbiology and Biotechnology, School of Natural Sciences, Techno India University, Tripura. The department is aligned with NEP 2020 policy. The course curriculum facilitated all students over here to undergo the research-oriented courses, which is aligned with the industry-oriented manner, and all students over here are getting the overall facility of the high-tech, the modern laboratory facilities in this department. All the faculties in the department are expertise in microbiology and biotechnology. They are providing one-to-one mentoring, high-impact research projects to the student, and students in deep learning they are offering, so that the students can get more industry exposure across the country, and they can settle in the high-tech industry in our country. Helping dreams become a reality. Come and join TIUT. Welcome to ICFA University, a hub of knowledge, innovation, and excellence. Step into a world of endless possibilities and shape your future with us.
At ICFA University, Tripura, we are committed to academic brilliance. Our diverse programs are designed to empower students with knowledge, skills, and innovation-driven learning, engineering the future with advanced technology and innovation, shaping tomorrow's legal experts with in-depth knowledge and practical exposure, training compassionate healthcare professionals to make a difference.